uyu munsi rero iyo drone yarashe Sukhoi iraza irarasa, hari abaturage babikomerekeyemo, hari umugabo nabonye umusaza wabikomerekeyemo, komeretse ku kuguru, ndetse n'umwana mutoya w'imyaka nka 14 13 gutyo. Rero turamagana ico gitero leta ya Kongo yagabye ku baturage n'ibyabo. Iki ngiki rero nico kigomba kugaragaza neza ko kigaragariza abantu batumva umugambi wa Twirwaneho AFC M23 ko bibesha cyane. Nta gihe leta ya Kongo iteze kuzatanga agahenge cyangwa ngo itange amahoro cyangwa ngo itange yubahiriza uburenganzira bw'ikirema muntu ku bantu bavuga ururimi rw'ikinyarwanda. Ntibikunda. Ikintu cyonyine kizatuma babyumva ni umututu, ni uguhaguruka, ni ukwirwanaho, tukabereka imbaraga zacu, tunavuga akarengane kacu, ikazashira ubwenge ku gihe. Ariko nitudahaguruka, leta ya Kongo ntizashira ubwenge ku gihe. Kandi iyi ntambara nk'uko General Makanika yasize abivuze, nk'uko Makenga ahora abivuga, nk'uko Nanga ahora abivuga, tuzayitsinda. Nta kabuza tuzayitsinda. Leta ya Kongo imaze igihe kinini irimo guhemukira abantu. Ntabwo tuzibagirwa urupfu ba Kaminzobe bapfuye, bibaho mu mateka y'Abanyamurenge ndetse n'Abanyamasisi n'abandi b'inshuti zacu bari aho mu bihugu bitandukanye. Muzi urwango Kiseketi se wuriye yagiraga ku bantu bavuga ururimi rw'ikinyarwanda yatangiye kera. None se nayahe mahoro twabonera mu mwana we? Rero muhaguruke twirwaneho kugira ngo tubone kubaho kwacu. Nitutirwanaho tuzapfa, tuzashira. Impfu z'abakuru bacu, z'aba data wacu, z'abashiki bacu, z'aba mama bagiye bapfa, z'aba sokuru bacu, abakurambere bacu, ntituzabizibagirwa. General Sematama tukuri inyuma, uri intwari. Abantu bakora itangazamakuru bari mu Minembwe, muza mugerageza mugabanye gutanga amakuru. Ujye ubanza usesengura inkuru, uvuga ati se iyi nkuru ngiye gutanga ni izihe effect yagira mu guhungabanya umutekano uri hariya. Aya makuru ngiye gutanga ntabwo ari amakuru abanzi bakwifatisha nk'amakuru y'ubutasi. Mugerageze mu control itangazamakuru ryanyu. Mugerageze rwose mu control itangazamakuru ryanyu. Sematama turamukunda. Icyo nabwira abantu bo muri Twirwaneho no muri M23, murabizi neza 100% ko murwana n'abantu babazi, mwakoranye imyaka 20 ishize. Nabo barabizi neza ko barwana n'abantu babazi. Rero iyo ntambara y'abantu baziranye ni intambara ibigoye cyane. Ntabwo bayobewe ubutwari bwa Sematama. Intambara yagiye arwana muri Noro kuva kera, njyewe namenye ubwenge yaragiye mu gisirikari. Ndabakiriye inshuti zacu, inshuti za Kivu Media TV, tariki 30 z'ukwa gatandatu 2025. Tubahaye ikaze mu kiganiro cyacu cyo kuri uyu mugoroba. Tunanabashimira cyane ku musanzu wanyu mugenda mutanga no kutwereka ko mudushigikiye mu biganiro bitandukanye twagiye dukora. Si byinshi nibwo tugitangira, ariko mu by'ukuri abantu bose batugaragarije ko badukunda, badukoreye subscribe, baturebye, baduha views, banumvise n'amakuru yacu twagiye dutanga n'ibiganiro, abatwandikiye comment ko byabafashije, n'abanyuze ni box bakagira amagambo meza batubwira. Mwagize neza. Mu gihe namwe muzadukenera kuri channel zanyu cyangwa ibindi bikorwa bitandukanye, tuzabitaba. Hagati aho ngaho rero uyu munsi tugiye gukora ikiganiro cyacu cya gatatu tuvuga ku makuru ari mu Minembwe, yabaye uyu munsi mu Minembwe ndetse n'ayabaye ejo. Amakuru turi buze kuvugaho ni amakuru y'indege ejo yazamutse mu Minembwe ikora impanuka, accident. Turavuga icyari kijanye n'ibyo yari itwaye.
nyuma y'igihe kinini cyane ku kibuga cyo mu Minembwe hatituraho indege twavuga ko zifite icyo zimariye abaturage cyangwa se zishiriye abaturage. Twari tumenyereye indege zija kuduhekura, ariko habaye ejo hazamukayo indege ifite ubutumwa cyangwa se ingemu ishiriye abaturage, ariko n'ubundi ntibyaje kugenda neza kuko abanzi baje kuyikurikira baza kuyihemukira, ari nako bahemukira n'abaturage. Rero tubahaye ikaze mu kiganiro, ni iyo ngingo yonyine turi buze kuganiraho n'andi madiveri makeya tuze gusoza ikiganiro, ntabwo kiri bube kirekire cyane. Ndashimira inshuti zanje ziri mu bihugu bitandukanye ku mugabane wa Afurika, muri East Africa. Ndashimira inshuti zanjye ziri muri Amerika, Australia, Canada ndetse na Europe n'ahandi hose baba bari, batwereka ko badukurikirana. Muhabwe umugisha. Rero dutangira ikiganiro cacu, mu Minembwe hari ikibuga c'indege kimaze imyaka, njyewe namenye ubwenge muri 99, 98, 99, niba atari 97 gutya, turi abana batoya nibwo indege ya mbere yituye mu Minembwe. Ico gihe hari harabaye umukutano wo guhuza abantu kubera intambara nyinshi zari zaragiye ziba, abantu baratandukana, haba impfu nyinshi, abantu bakora igiterane gihuza abantu kubera ko imigambi mibi yo ku ngabo za Mobutu zari zatsinzwe. Ico gihe inkotanyi zari zaratabaye abantu b'iwacu bo muri iriya misozi, hamwe n'abana bavuka muri Kivu zombi, kugira ngo batazakorerwa jenoside kuko hari imigambi mibi. Amahoro amaze kuboneka, umugambi umaze kuburizwamo gukora jenoside, habaye igiterane ico baza bita Nyarukutana. Ico gihe habaye impanuka y'indege, zimwe mu ndege zatwaraga abantu zibakuye muri iyi migi itandukanye mu bihugu bikikije kariya karere k'iwacu k'imisozi miremire, habayeho impanuka. Rero iyi ngiyi yaba ibaye impanuka ya kabiri y'indege yari ishiriye abaturage ibiryo. Mu Minembwe rero haba ikibuga c'indege nk'ibisanzwe Imana yaremye ciza, kiza cituraho indege nyinshi kandi nini. No ku munsi w'ejo rero iyo ndege yari yajanye ibiryo, ni indege ya PAM yari ifite abapilote b'abazungu, yari yajanye ibiryo by'abaturage. Murabizi ko abaturage bamaze iminsi bari mu bibazo biremereye cyane, ibibazo by'intambara, byo kwideplasa, guhinga biba bigoye, amasoko arasa n'ayafunze kuko imijyi yo hasi yabayemo intambara, za Bukavu, za Goma ndetse na Uvira, niyo mijyi ya supplyingaga iwacu ibiryo cyangwa se yazamuraga ibiryo ruguru, igatuma amasoko arema n'ibindi bintu byose bicuruzwa muzi bitandukanye. Ariko intambara zabaye nyinshi bihita bihagarara kuko inzira zarapfuye, ari zo mu kirere ari n'izo hasi zarapfuye, biba ngombwa ko amasoko afunga. Rero abaturage ntago bari muri condition nziza, uretse nyine twirwaneho yagerageza uburyo bwose kugira ngo ibonere abaturage ibyo bari buze gukoresha mu buzima busanzwe, nk'imyunyu yari yarabuze, amavuta yari yarabuze, nabonetse nyine agahenda cyane, birumvikana murabizi, n'ibiryo bitandukanye, ubuzima bwari buhenze cyane. Ubwo rero PAM rero niko kuvuga kumva akarengane k'abaturage, iravuga ati reka tuzamura indege tuje gutabara abaturage barimo kwishwa n'inzara hariya. Iragenda indege iramanuka ku kibuga cy'indege ku Kiziba nk'uko muhazi, ariko itari yahagera kubera ko umupilote atari ahazi, indege igwa ku Gishigo aho bita Kwagira. Ubwo Kwagira ntekereza ko ari hagati ya Gishigo y'epfo ndetse n'iya ruguru. Abatazi Gira rero, Gira ni umudamu w'umunya-Israheli wapfushirije umugabo wiwe muri iyo ndege ya mbere yo muri 97, 98 nari mvuze, yari agiye mu giterane, yari umupasiteri. Buriya abantu batazi amateka yari mu Minembwe, hahanzwe abanya-Israheli 3. Uwo mugabo w'umupasiteri
n'umupilote wari utwaye iyo ndege bari barimo icyo gihe, ndetse n'undi muhungu bari bari kumwe w'umusore. Ni amateka ukwayo, reka nyabaciremo gakeya kubera ko amateka turayazi y'iwacu. Uwo mugabo w'umunya-Isiraheli naho yaguye. Isiraheli ndetse n'umuryango w'uwo mugabo wapfuye w'umupasiteri bakoze process yo kugira ngo batware imibiri y'abantu babo muri Isiraheli, kuko abayahudi murabizi ko nta bayahudi baza bagwa ishanga. N'umuyahudi uguye ishanga ni ngombwa ko bafata, yaba ari amagufwa ye, yaba ari umubiri we ugihari, nta muyahudi uzugwa ishanga ngo bamuhambe ishanga, baba bagomba kumuhamba iwabo. Ariko muri iyi si dutuye, ahantu honyine hahambye abayahudi cyangwa se abanya-Isiraheli ni mu Minembwe, aho bita kuri Gishiko. Impamvu rero bahita kwa Gira, Gira ni umudamu w'uwo mugabo w'umupasiteri wapfuye icyo gihe mu ndege, mu mpanuka y'indege yabaye Minembwe muri 1978. Uti vyagenze gute kugira ngo ntasubireyo? Israel government ya Israel cyangwa se leta ya Israel yashatse gutwara iyo mibiri y'abo bantu, umudamu aravyanga, aravuga ati aho umugabo wanje yaguye agiye kuhavuga ubutumwa, n'ukuntu nakunze abantu baho narababonye mbona n'abanya-Israel, rero umugabo wanje mu muhambe kuri uyu musozi. Agura umusozi, nako barawumuhaye mu Minembwe. Ico gihe hari ruguru iwacu nta bintu byo kugura imisozi byari bihari, nawe wajaga kubaka ku musozi ushaka. Ubwo mwibuke ko ndibuze kugaruka ku gitero cabaye uyu munsi ndetse no kuri iyo mpanuka yabaye ejo. Uwo mudamu ngo ni Gira, ni umudamu w'umukecuru ugeze nko mu myaka nka 69 70, jewe ndamuzi, najyaga mubona Bukavu. Leta ya Israel biba ngombwa ko yubahiriza uburenganzira bwe, yumva ubushake bwe ko umugabo we agomba kuguma hariya. Bamuha umusozi, yaguze umusozi munini, sindahagera kuva aho yawuguriye cyangwa se aho bahambye abo bantu batatu, Imana ibahe iruhuko ridashira. Ariko nza numva ko yaguze umusozi arawanserikira, ntekereza ko yahubatse n'amazu afasha abana b'imfubyi, amashuri n'ibindi bintu bitandukanye, n'amashirahamwe afasha abapfakazi, kimwe nuko nawe ari umupfakazi. Akunda Imurenge cyane cyane, azavuga ko ari umunyamurenge kandi abanyamurenge nabo ari abanya-Isiraheli. Nigeze kuganira n'umuzungu w'umunya-Isiraheli ahantu ndi kumwe n'umugabo w'inshuti yanje bita Samu, ndamusuhuza cyane. Umuzungu w'umuyahudi, ni bano bazungu baza gutanga umusanzu mu bintu byo kwigisha mu maprimaire. Ico gihe nari ndi mu Rwanda, yari yaraje kwigisha muri za primaire na secondaire, atubwira amateka y'iwabo. Niwe watubwiye ko nta muyahudi uzuhambwa ishanga, niyo byogenda gute baza bakurikirana umurambo we, niyo yaba ari amagufwa amaze imyaka 100, baza bamufata amagufwa ye bakaja kuyahamba iwabo. Uwo muyahudi aratubwira ngo ahantu honyine muri iyi si ya rurema yaremwe n'Imana hahambye abayahudi hanze y'igihugu ca Israel, aravuga ngo ni ahantu muri Congo muri Haut Plateau bita mu Minembwe. Araba n'abatubwira dusanga arabazi kuko twe twari tubazi, kandi ntabwo twari twigeze tumwibwira ko turi abanyamurenge. Ni amateka y'iwabo, umuco w'iwabo nyine, uburyo bateye, uburyo babayeho n'imyemerere yabo yari atunyuriyemo. Turatangara cyane, icyo gihe tumubwira ko ariho dukomoka, turishima cyane. Rero naho ngaho kwa Gira rero iyo ndege yongeye kugwa, bivuze ko n'iya mbere ndaza gukurikirana neza, n'iya mbere muri 1998 bivuze ko ari aho ngaho yaguye, kuko abo bantu babahambye aho indege n'ubundi yaguye yahiriye. Ejo rero indege ya Pamu izamura ibiryo by'abaturage n'ibindi bintu, amasabune, imyunyu n'amavuta n'ibindi bintu n'imyenda yo kubafasha. Pamu noneho sinzi abari bayongoreye, imyaka 8 yari ishize idasapurayinga abaturage, ikora impanuka. Rero umushoferi kubera ko atarazi kiriya kirere, atazi kibuga, ni ahantu h'imirambi, abona ahantu bari bahinze umuhanda, yamavuga ati kiriya nicyo kibuga, yamamanuka aho ngaho.
indege rero ikora impanuka ngo ku ibaba ry'iburyo, ndetse ntacyo babaye abari barimo, ariko ngo harimo umushoferi umwe mu bari bayitwaye b'abapilote sorry, arasa n'uwakomeretse ahantu ariko ngo bitari cyane. Bya bintu rero mpora mvuga ko abanyamakuru bacu bazadukora bihita byandikwa ku mbuga, bya bintu makanika yasize avuze ati abantu b'abagabo abana bajya ku rugamba mugahora gusa kuri WhatsApp ngo ninde wapfuye kugira ngo yohereze, byagenze gute? Intambara igeze he utagiye no ku rugamba? Indege ntiguye hariya, kera abantu babarengeye kuri WhatsApp babaranditse ngo indege iraparitse ku Igishigo yakoze impanuka ntiyenda no kuhabyuka, Ikisangani ni Kinshasa barabimenye ni Buvira ndetse ni Burundi, ati indege iraryamye hariya, bategura drone yazamutse uyu munsi iragenda ikora ubutasi bwayo, ibona koko indege iri aho ngaho iraparitse, itanga amakuru bako baravuga ko ari Kisangani bohereza Sokoyi irazamuka ija kurasa iyo ndege, indege ni ukuvuga ngo yarashwe. Ariko byose bituruka he? Ku baturage batanga amakuru atari ngombwa, amakuru mushobora gutanga ashobora kubazanira akaga. Indege rero yarashwe, yarizaniye abaturage ibyo kurya, yarashwe nande? Na leta ya Kongo, leta ya Kiseketi, leta y'abagambanyi, leta y'abicanyi, leta irimo gutegura jenoside igomba gukorera abantu bavuga ururimi rw'ikinyarwanda muri Kongo ndetse n'abandi moko yose akomoka muri Kivu zombi akabigenderamo nayo adasigaye, nubwo bose batabyumva neza, batumva koze neza y'ibyo abantu barimo kurwanira, ariko bazabyumvishwa n'amateka n'ibihe n'ibyo leta biringiye irimo gukora. Uyu munsi rero iyo drone yarashe, Sokoyi iraza irarasa, hari abaturage babikomerekeyemo, hari umugabo nabonye w'umusaza wabikomerekeyemo, komeretse ku kuguru, ndetse n'umwana mutoya w'imyaka nka 14 13 gutyo. Rero turamagana ico gitero leta ya Kongo yagabye ku baturage n'ibyabo. Iki ngiki rero nico kigomba kugaragaza neza ko kigaragariza abantu batumva umugambi wa Twirwaneho AFC M23 ko bibesha cyane. Nta gihe leta ya Kongo iteze kuzatanga agahenge cyangwa ngo itange amahoro cyangwa ngo itange yubahiriza uburenganzira bw'ikirema muntu ku bantu bavuga ururimi rw'ikinyarwanda, ntibikunda. Ikintu cyonyine kizatuma babyumva ni umututu, ni uguhaguruka, ni ukwirwanaho, tukabereka imbaraga zacu, tunavuga akarengane kacu, ikazashira ubwenge ku gihe. Ariko nitudahaguruka leta ya Kongo ntizashira ubwenge ku gihe. Kandi iyi ntambara nk'uko General Makanika yasize abivuze, kuko Makenga ahora abivuga, kuko Nanga ahora abivuga, tuzayitsinda, nta kabuza tuzayitsinda. Leta ya Kongo imaze igihe kinini irimo guhemukira abantu, ntabwo tuzibagirwa urupfu ba Kaminzobe bapfuye bibaho mu mateka y'Abanyamurenge ndetse n'Abanyamasisi n'abandi b'inshuti zacu bari aho mu bihugu bitandukanye. Ntabwo tuzibagirwa intambara leta ya Kongo yateje abana bavuka imurenge zo gusubiranamo, zatwaye ba Budederi, ba Ntarambirwa n'abandi bankumbuye inka batandukanye. Ntituzabyibagirwa, kiriya gitondo ntabwo tuzacibagirwa. Ntabwo tuzibagirwa impfu ba Colonel Kagigi bapfuye z'akarengane, ntituzibagirwa impfu ba General Gakunzi bapfuye Buvira kubera ko ari Abanyamurenge, kubera ko bavuga ururimi rw'ikinyarwanda, bakabica bakazana intambara zimwe zitabaho zo gushaka kubirukana muri Kongo ngo baje iwabo mu Rwanda. Ntituzibagirwa impfu intwari z'Imasisi zapfuye nubwo tutazi amazina yabo, ariko zirahari. Uzanye umwana w'Imasisi hano yabivuga, cyangwa umubyeyi cyangwa umugabo, bararenganye bamaze imyaka barimo gupfa. Ntituzibagirwa impfu Abanyakabera bapfuye, Abanyabyura bapfuye,
abantu biciwe za Kisangani, za Kinshasa kubera ko bavuga ururimi rw'ikinyarwanda, ntabwo tuzazibagirwa. Umuntu utarambiwe n'akarengane ka leta ya Kongo ihora imyaka idushira ku ngoyi yo kutwica ninde? Uwo muntu yaba akunda ubwoko bwe? Uwo muntu ntabwo yaba akunda ubwoko bwe. Ariko niba ukunda ubwoko bwawe, ugomba guhaguruka ukamagana leta ya Kinshasa. Ubu nyine nubwo wozura mu buto, yoza ari wa wundi. Nubwo wozura Kasavubu, n'ubundi ibibazo yateje muri Kongo ntiyoza ari muzima, sikanswa abana babo. Muzi urwango Kiseketi se wuriye yagiraga ku bantu bavuga ururimi rw'ikinyarwanda yatangiye kera. None se nayahe mahoro twabonera mu mwana we? Rero muhaguruke twirwaneho kugira ngo tubone kubaho kwacu. Nitutirwanaho tuzapfa, tuzashira. Impfu z'abakuru bacu, z'aba data wacu, z'abashiki bacu, z'aba mama bagiye bapfa, z'aba sokuru bacu, abakurambere bacu, ntituzabizibagirwa. General Sematama, tukuri inyuma, uri intwari. Sinzi ko navuga ngo wenda ngira inama abantu bo muri twirwaneho, kuko muri twirwaneho ndabizi bafite abantu baba instructor mu bintu bya gisirikare cyane. Ariko zino drone ni intambara yo mu kirere igezweho, kandi ni ibikoresho bya gisirikare bibi cyane bikora ubutasi bwo hejuru. Hari igihe drone iza gutya mukagira ngo yagiye, ikazamuka mu kirere ibirometero n'ibirometero, kandi irimo gukora ubutasi hasi na za kamera irimo kugenda ikurura amashusho. Mwebwe mukagira gutya ikaza hariya mu minembwe igacaho, mukama mugira ngo yagiye. Abasirikari abakuru banyu bakama baja ku musozi bakagira gute ntiba yagiye. Ubwo babitoratoza kuriya bamaze iminsi badahekura abantu, uko bagiye kuduhekura. Mugerageze abasirikari bakuru mujya mwikuraho telefone za Android benize. Gukurura coordonnées y'ahantu telefone iri ni ibintu byoroshye. Mujya mugerageza mujya mukoresha tuno dutelefone dutoya, kuko biragoye gukurura coordonnées zaho iyo telefone iri. Tuno dutoya telefone mobile. Nawe izi ngizi za Android ni ibintu tidushaka rwose kumva twongera guhekugwa hari igakangara hariya mu madegu. Oya, muzagerageze rwose. Sematama tukuri inyuma, Colonel Kakufu tukuri inyuma, ba Colonel bose bari ruguru, ba Mitabu tubari inyuma, ba Ndori, ba Kamasa bose tubari inyuma, n'abandi bari muri M23 ba Bodwe tubari inyuma, General wacu General Makenga tubari inyuma, n'abandi bose basimurinda n'abandi tubari inyuma. Rero icyo twifuza nuko twabahorana, twifuza kubatakaza. Ikindi nagira ngo mvuge wenda cya ruguru, abantu bakora itangazamakuru bari mu minembwe muza mugerageza mugabanye gutanga amakuru. Ujye ubanza usesengura inkuru, uvuga ati se iyi nkuru ngiye gutanga ni izihe effect yagira mu guhungabanya umutekano uri hariya. Aya makuru ngiye gutanga ntabwo ari amakuru abanzi bakwifashisha nk'amakuru y'ubutasi. Mugerageze mu control itangazamakuru ryanyu, mugerageze rwose mu control itangazamakuru ryanyu. Sematama turamukunda. Icyo nabwira abantu bo muri twirwaneho no muri M23, murabizi neza 100% ko murwana n'abantu babazi, mwakoranye imyaka 20 ishize. Nabo barabizi neza ko barwana n'abantu babazi. Rero iyo ntambara y'abantu baziranye ni intambara ibigoye cyane. Ntabwo bayobewe ubutwari bwa Sematama. Intambara yagiye arwana muri Noro kuva kera. Njyewe namenye ubwenge yaragiye mu gisirikari, ntekereza ko ari icy'inkotanyi cy'u Rwanda. Ndakomeza mba mugabo mukuru ari mu gisirikare cya Kongo, barwana intambara za CNDP za kera bashaka gukuraho akarengane n'ubundi k'abantu bicwaga, kugeza n'ubu ngubu barwana na za ADF n'abagande mu birunga. Ayo ni amakuru azwi, kandi buriya butwari bwiwe ntekereza ko njyewe ndabizi aho abukura, uretse ko Imana izire mu muntu uko
ibishaka ikamuha n'ibyo nyine ishaka kumugenera, ariko hari igihe ubutwara umuntu aza ibintu byinshi umuntu aza abikura no ku babyeyi be, kuko se wa Sematama yitwaga Rwambika, ni muzehe yitabye Imana, yari umusaza w'intwari kandi w'ijambo utivuguruza, ku rugamba yari we wa mbere, yajyaga atubwira amateka, ni sokuru wanje yaratureze, yarwanye intambara ya Murere, yigeze kuraswa n'umujenesi, niko yageze avuga ati nigeze kuraswa n'umujenesi ari mu giti, amuturuka hejuru, bagwa muri yambushe, amurasa mu mfundiko muri iyi nyama y'inyuma y'ukuguru, amurasira ahantu bita muri Ngiga. Aho hantu muri Ngiga nigeze kuhagera muri 2007, umusaza twari turi kumwe anyereka igiti umujenesi yari arimo arasa se wa General Sematama, ariko kubw'amahirwe ntacyo yabaye, kandi yaje gukira arakomeza n'umwuga w'ubugiriye. Abagiriye bari abantu batwigwaneho bakeraho muri 64 igihe cya Murere, barwanyaga Mayi Murere ndetse na Kabila wa kera, se wa Kabila uyu nguyu mutoya, ba Mayi Murere. Iyo ntambara yarayirwanye. Rero ubutwari bwawe tuzi aho buva kandi turabuzirikana, kwitanga kwanyu mwese n'abo uyoboye n'abandi babakuriye bari muri Noro n'ahandi hatandukanye, bitanze kugira ngo batange amahoro mu karere kacu, turabuzirikana cyane. Rero duhora tubasengera, duhora tubasabira, kandi turabizi ko Imana izabarinda. Twamaganye ubutegetsi bubi buhungamanya umutekano w'abaturage. Ngaho Akagara noneho nigahakane ko drone itarashe indege yari supplyinze abaturage, cyangwa se yari itwaye ibiryo by'abaturage ndetse n'izindi mfashanyo zitandukanye. Iyi ni update gusa nagira ngo mbahe ku makuru y'uyu mugoroba agezweho. Mu biganiro bitaha tuzabagezaho ibiganiro byiza kandi bishimishije bizatwubaka. Tuzazana abatumirwa baduha ubuhamya, tuzane abantu babaye muri kariya gace, bazi turiya duce n'intambara barwanyemo, batubwira amateka yabyo n'amastrategie y'urugamba rwo muri iriya misozi muri Noro ndetse no muri Sud. Murakoze cyane, turabashimiye. Mukore subscribe, muduteze imbere, mukore subscribe, natwe tuzakanda kuzanya. Mukore like na comment, mutugaragarize ko mudushigikiye, kandi muza mugerageza murebe ikiganiro kirangira. Nibyo byiza. Ciao ciao, Imana ibahe umugisha. Murakoze cyane.